gi a doro, aye, aye, ai sa gi a doro, aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. No prei fu a nyuma, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. Sonten so, obia, no prei fu a nyuma. Ma sonten so, obia, no prei fu a nyuma. Ma sonten so, obia. Suma e pele fu a kama e. A no sabi a kama, obia o. Efu yu no sabi fu a kama o, dan yu no mu du a kama, obia e. Suma e pele fu a kama, a no sabi na kama, obia o. Te yu e pele fu a kama e, ma yu no sabi na kama, obia o. Yu mu go wasi. Ja mensen, ik ben terug. Sorry voor dat probleem, de storing die aanwezig was. Maar mi de baka, mensen. Yu sabi, sonten sani e psa en dan yu no sabi san e psa, dan mi ben go onderzoek san na a probleem. Maar ik ben terug, mensen. Leki fa mi ben taki abra a bribi en ala a pisi tori san de. Maar dan san wi o taki abra tide, wi o taki abra a oso doti. Yu oso, dat betekent a na yu skin pe yu e tan. Sonten, sonten yu abi son leisi taki yu wani krin yu oso, ma ala leisi te yu wani go krin a oso, wan sani e kon, yu no e firi bun, yu ede hati, dan yu e firi sribi, dan yu e taki tamara, dan yu e taki, ah. Dan yu e kon, yu e si ala a sani, maar yu wani du en, ma ini yusrefi a gersi taki wan sani e hori yu. Toch, brada sisa, wan sani e hori yu taki yu no man du a pisi tori dati. En dati na wan sani san furu furu sma abi. Furu sma den luku, den taki ai, mi o wasi a doti sani, ai, mi o vacuum a oso, ai, mi o wasi den krosi, ai, mi o meki a bedi, mi o poti wan nyun. Ala so sani, den poti saka dya, ala so sani. Den bigin teki a sibi, den waka tu stapu, den poti a sibi na wan sei, den go don, bikasi den ede hati en, den futu e hati en, of den kisi wan sortu weri ini den. Of ala dei yu e mopo a wroko, yu e siti a oso, tan nanga wan lotu sani, maar yu no man, a gersi wan sani e hori, a gersi wan sani tan yu hori taki a sani dati yu no man du. Ma a sani dati toch, brada, abi te maken nanga yu oso, a tweede, a eerste oso fu yu na a skin, a tweede oso na pe yu no man du noti na en, yu no man krin en. San na a sani dati toch, brada sisa, a kan de furu sani. Maar a belangrijk pisi fu a sani disi de, na efu yu skin, A eerste syen fu yu, de nanga doti, anga fuka, anga famiri sani, anga yu eigi srefi, anga yu no e luku yusrefi, nanga yu e, fa den e taki en, yu e luku trawan, ma yu no e luku yusrefi. Yu e luku trawan, yu no e luku yusrefi srefsrefi. Yu no abi te maken nanga, yu no abi te maken fa yu wiri kan, yu no abi te maken fa efu yu wasi of yu no wasi, efu yu kenki krosi ala dei, efu yu kenki empi of yu kenki bruku, efu yu kenki yapon, yu no abi trobi. A fa yu opo, yu e dyompo poti wan sani, yu e teki yu tasi, yu e logo, vrr, vrr. Yu e luku srefi ini a spikri, ei, fa mi luku tide, of te yu kon a oso, yu e luku taki, ei, fa mi luku tide, fa mi skin de, of yu e luku yu skin taki, ei, san na poisi, wan poisi de, wan koti de, ah. Yu no e luku srefsrefi, yu no abi niks te maken nanga yu skin. Ma te yu e kon tapu trawan, yu e lon dyompo go yepi, yu e du ala sortu sani. Yu e go yepi gi sma feisi, yu e du ala sortu sani, ma yusrefi, yu no e luku yusrefsrefi. Dan san e psa toch? Fa yu e luku trawan, yu e verwaarloos yusrefi, yu e verwaarloos yu eerste oso, yu e verwaarloos yu tweede oso tu. Ma a probleem, a moro bigi probleem de toch. Sonten, sonten den konfo seni omeni boskopu gi yu, ma yu no arki, of yu si a boskopu, of yu no ferstan a boskopu, dan yu libi ala sani so. Yu libi ala sani so, omdat san ede, yu e si yusrefi leki libisma taki, mi no e si misrefi tapu a eerste plaats. Mi lobi yepi trawan. Mi lobi si fa trawan breiti. Yu sabi a sani, san na san e psa, brada sisa. A sani de tu, sonten, sonten yu wani tyari wan sortu nen tapu yusrefi. Yu wani tyari wan sortu, a sani dati e meki yu firi bun, yu e denki yu e firi bun, èn e meki yu firi bun tu, ma san e pasa nanga yu? Srafi nanga srafi yu e fadon. Srafi nanga srafi, dati yusrefi no man si, yu e kon ini oso, yu luku a oso. Oso mi doti yara. No span. Dan yu waka sa. A dyesi, yu no e si a oso fu yu srefsrefi. A dyesi yu no e si noti ini oso srefsrefi. Ala sani e luku gewoon ini a oso fu yu. Ala sani. Gewoon, no. Na wan gewoon sani. Èn yu no abi trobi. Ma san yu e du nanga yusrefi? Yu e kwinsi yusrefi. Toch? Yu e kwinsi yusrefi. Na kwinsi san yu e kwinsi yusrefi, hori. Toch? Omdati sonten, sonten kande wan ten, wantu sani psa nanga yu, èn dan yu libi yusrefi go. Na leki sonten, sonten te son man go nanga pensioen, son uma go nanga pensioen, den no e du noti, noti moro. Dan banban den skin e bigin hati, den ala sortu sani, den bigin siki direct. Fa den bai taki den go nanga pensioen. Toch, ala sortu sani e bigin sani. Omdati san ede, yu ben gwenti du wan sani, ma dan yu stop. Yu stop du en, omdati sonten, sonten wan sani psa. Dan yu taki, ah, mi no abi trobi. Mi no e du neks. So san ede mi o du. Na a srefi sani e psa nanga yu leki libisma ini yu eigi oso, yu tweede oso. Ma sonten tu, a kan de taki wan konfo san yu abi, yu, pardon, yu afrontu en. A kan de tu taki a konfo yu, wan fu den, ma warskow yu fu wan sani, ma toch yu waka go du en. Ma un mus arki bun san mi o taki dya, brada. No fergiti. Konfo, te yu meki wan fowtu, den o kon sori yu a fowtu san yu meki. Den o kon tu dri leisi, kande vierde leisi, ma dan den o tapu, den no o kon moro. Den no o kon moro, omdati san ede, efu den kon wan, tu, dri, fo, a furu toch. Dan den o libi. Èn yu now, sonten, sonten, yu e prakseri, ah, mi e nyan, mi e dringi san mi e kles. Maar yu no e si srefi fa yu e tyari yusrefi go na ondro. Yu no e si taki den worm san yu e kweki e kon bigi. Den kon bigi toch. Den luku bun dati den kon nyan yu. Toch? Ma dan toch den konfo no wani meki den worm nyan yu. Dan den o kon baka, dan den o tyari wan boskopu kon gi. Sonten, sonten a kan tu taki sama poti den anu wisi yu. Dati kan tu, yu sabi toch. Want ala den sortu sani disi te yu libi srefi go, a kan abi te maken nanga lo sani. Ala sma, sonten, sonten, den difrenti. Yu ferstan? Na leki iniwan konfo kan du en eigi sani, ma alamala e du en den fasi. Yu ferstan? Na so, efu yu waka kon na mi, dan mi taki so wan sani e bestaan, dan mi abi go luku san na sani eigenlijk, san na probleem. Efu taki na wan sama seni wan sani kon gi yu, of efu taki yu afrontu yusrefi, of efu taki wan bere konfo de, of wan yorka de, san sani pasa, san mus kon poti na fasi, èn a sani san a bere konfo san a sma go teki, of a yorka, a famiri go teki, waka, e waka nanga yu. Èn dan sonten, sonten, a sani dati kan meki taki, a e wani meki yu tron, want te yu no e luku yu presi, yu oso, tweede oso, na wisiwasi yu e tron toch. Want yu e don ini a doti, yu e don ini ala sani yu e go. A ini san yu taki, mi weri, mi weri, mi weri. Ma brada nanga sisa, a sani dati na wan sani san yusrefi e poti ini yu ede. Èn dan te yu e poti wan sani ini yu ede, dan efu tra sani de, problema de ini yu eerste oso, dan den sani dati sonten, sonten den o kweki a sani dati kon na tapu yu. Èn dan san o psa now? Èn dan yu mus luku tu, brada nanga sisa, san o kosi nanga yu, yu o bigin siki. Yu o abi ala sortu skin-ati, ala sortu sani, sonten yu no man sribi. Of yu e sribi, yu e sweti, ala sortu sani e psa nanga yu. Èn yu kisi ala den law boskopu san yu e kisi taki yu e feti. Soso feti, soso ogri e psa nanga yu. Dan son leisi yu e sweti de. Son leisi a heri futu, yu futu, a nasi te lon na yu futu. Ala sortu sani e bigin psa nanga yu. Yu ana e sweri zomaar, yu futu e sweri. Su no man fiti son leisi. Ala sortu sani e bigin psa nanga yu. Ma problema, sonten, sonten, a yu meki a problema dati kon na yu tapu. Omdat sonten, sonten, leki fa mi e taki altijd, wi libisma, a e taki konfo disi, konfo dati, konfo den, den no kisi no wan boskopu, den no sabi noti san e psa nanga den, den man, den no man krin den oso. A probleem de, brada nanga sisa. A no a oso, a tweede oso fu yu. A problema sidon na ini yu. Omdat sanede, yu e libi, yu e teki yu, yu e libi yu problema toch na ini yu oso. Yu eerste oso, yu tweede oso, yu e libi en. Dan yu e go na dorosei toch, èn yu go teki tra sma problema, tyari kon na yu oso. Yere dya no? Yu e teki tra sma problema na den oso, dan yu e tyari en kon yu oso. Pe yu oso, yu eerste, tweede oso, dan a bruya kaba. Dan yu e tyari moro kon. Ha! San e pasa nanga yu? A moro yu e bruya, a moro yu e bruya, te yu e bruya. Want san yu e meki dape, yu e meki wan waswasi godo, yu sabi nanga, yu sabi den ten waswasi godo e go, shh, a heri godo langa, blaka nanga den waswasi of den beya. Ma dan, fa yu e lusu a probleem disi, brada nanga sisa? A probleem disi na keihard yu mus go teki en, yu mus naki en tranga. Èn a tranga san yu mus naki en, yu mus opo èn du san yu e denki yu no man du. Yu mus teki wan dei, of teki wan begi, hori wan begi. Ma begi san yu e hori, pe yu o hori en, yu mus krin a pisi dati. Dan yu e begi na tata, yu e begi den konfo, yu e begi tere na den wan san go a sabana fu mama te papa sei. Dan yusrefi o wiki. Yusrefi o si taki wakti. San mi e du dyaso? San e pasa? Èn sonten, sonten, dan brada sisa, a begi wan no man yepi yu. A begi wan no man yepi yu. Want te yu go begi, yu o prakseri, yu o begi, ma ini yu ati yu no krin. Ini yu ede yu no krin. A oso fu yu, a eerste oso, no krin. Yu o krin wan pisi ini a tweede oso fu yu. Ma yu no bigin na a buba, a eerste oso fu yu. Dati wani taki, yu abi go wasi yusrefi, gi yusrefi wan nyanyan, èn taki nanga den bigi sama fu yu, meki den kon yepi yu. Efu a de taki sama du yu anu, kon taki sama poti den anu tapu yu, sama wisi yu, kon poti en so, dan yu abi fu waka go na wan obiasama. Ma winsi wan sma poti den anu na yu tapu, wisi yu, den konfo fu yu o sori yu tu, èn o meki yu waka pasi san yu abi fu waka. Ma sonten, sonten tu, brada nanga sisa, moro furu a sidon na ini unu. Moro furu sma anu no de na un tapu. Sonten un e prakseri, want sonten a prakseri e kon. A no sonten, ala leisi, bika libisma altijd dyompo fu a positief go tapu a negativiteit direct. Den no e luku a positief, dyompo tapu a negativiteit, a negatief, dati disi, dati. Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, a heri problema disi. Sonten, sonten a kan de taki libisma meki en. Sonten, sonten a kan de taki yu si en. Sonten, sonten yu gro kon nanga a pisi dati tu. Ma dan te yu e gro kon, yu e leri èn yu e si sani. Èn den bigi sama fu yu, den konfo fu yu, o sori yu taki, yu sabi a singi, pe yu e dodon, altijd mus krin. Altijd. Te yu e begi, a mus krin tu. Te yu o wasi, a mus krin tu. Èn dati te yu no man si den sani disi ini yu eigi oso, dati wani taki yu abi wan mama problem. Dati wani taki te wan sma kosi yu, toch? Yu no abi trobi sma e kosi yu, yu no abi trobi sma e lafu yu. Omdat saide, yu no e si yusrefi. Omdat saide, yu no e si san e psa. Ma sonten, sonten yu e si taki, ei, wakti yongu. Yu e kon e opo a doro. San yongu, ala den. Mi puru a sani dati dape yere. Mi poti a sturu so. Yu opo a venster, a venster doti kaba. Yongu, mi krin a venster. Ma mi o suku wan sma, meki wan sma kon yepi mi krin a oso gi mi yere. No. Èn a sma srefi no e doro srefsrefi tu, bra. Helemaal niet. A sma no e doro srefsrefi. Yu no e kisi a ten srefi fu kon, fu fa den kari en, fu kon meki a sma kon krin. Yu no man denki taki, ei, fa a sma disi o kon krin mi oso gi mi, èn fa mi o pai a sma. Yu verstaan? Brada, YouTube store stop, stop. Oké, brada, mi hoop mi de baka èn ala sma kan yere mi, èn mi hoop a, mi sabi a stop en no de moro. You know. Mi type wan sani even. Ya, brada, sisa. Oops, something went wrong. Try the page again, reloading. Koloko. Aha. Ya, hopelijk ala sani sa e go now bun, omdat mi abi wan groen licht dyaso, dati e taigi mi taki ala sani de bun baka. Ma brada, sisa, leki fa mi taki toch, brada, taki na doti fu na oso, na hebi san yu e tyari kon ini a oso, na a fasi fa yu e libi nanga yusrefi, èn a fasi fa yu e libi nanga trawan. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, sonten, sonten, a gersi taki wi e tapu. Èn dati e psa son leisi. Dati e psa son leisi nanga wi libisma. Wi libisma, Dan leki te yu e go tapu na wan obiasma kampu toch, wi e tapu un ai fu iniwan san wi e si. Un no wani si, un wani yere. Ma te wi e yere, en moro fu wan yesi go na trawan. Na leki te yu e kon na oso, yu e si yu sisa of yu brada of yu nicht e kon na yu taki: Meisje, yu oso doti yere. Yu krin a oso, ya mi o krin en. Yu mama e kon. Oh, ya ma, ya ma, yu hati kon, ya, ala. Ya, ya, ya. Ma mi weri a dan rom e wroko tumsi tranga. Ala den sortu sani yu e taki toch. Maar a no dati e psa nanga yu. Yu wani, maar a tranga wil no de. Omdat sanede a tranga wil no de? A no taki a tranga wil no de. A wil de, ma yu kon safu. Yu kon broko yusrefi wan fasi taki yu no man opo, èn yu no man si san e psa nanga yusrefi. Yu e si soso te yu e kon ini a oso èn te yu de. Maar in het werkelijkheid toch, ini a heri sani fu a oso, a problema no de ini a oso yere. A oso doti na wan pikinwan. A bigi problema de na a eerste oso fu yu. A bigi problema na ini a eerste oso fu yu. Want efu a eerste oso fu yu buba srefi, yu no man poti en na fasi, yu no man krin a oso. Èn dape yu mus bigin. Dape na bigin. A planga oso, a faston oso, a kamra o pe yu de. No man krin sondro dati yu no krin a eerste wan fu yu. Want wi alamala e prakseri taki, wakti. Mi o go krin a oso yere, mi o opo, mi o krin, want mi lobi krin disi dati. Ma yu no man krin en. A ten san yu teki wan sibi of a dweiri, a dyesi wan storte en. A dyesi yu wani kisi wan flaw. A dyesi no man snapu. Want a buba now, pe ala den konfo hanka, den no man du noti. Want den taki dape, yu mus luku wi fosi. A krakti mus kmopo fu unu, fu meki psa san yu wani du. Èn solanga a krakti no man, yu no man kisi a krakti fu du san yu mus du na ini a planga oso, a ston oso pe yu de. Neks no psa. Dido, dido, yu o bigin fosi na a buba. Yu o bigin fosi begi. Yu o bigin wasi. Yu o bigin nyan. Yu o bigin de. Want sonten, sonten, nyan srefi kande yu no e nyan bun. Nyan srefi yu no e nyan bun. Dringi srefi yu no e dringi bun. Want yu e prakseri, mi mus yepi Joosje, mi mus yepi Jantje, mi mus yepi disi, mi mus go na disi vergadering, mi mus go na disi, mi e wroko tumsi tranga, mi e naki tranga, ma yu e verwaarloos yusrefi. Èn a sani dati, brada nanga sisa, na wan sani san sonten un no man si taki, ei, mi e du wan sani verkeerd. Want wi e denki taki, ei, mi weri, mi no man du en. Mi mus suku yepi. Of dan wi o suku skoifi a probleem tapu wan tra sma. Ma dan a sani san e psa toch, brada nanga sisa, san e psa helemaal niet toch. Taki, wi e si ten fu go na wan vergadering, of go na wan show, of go na wan sma, go sidon taki tori, of go yepi a sma beitu go krin en oso. Yu si a sani toch? Wi e man si a sani dati, ma ini un eigi ai, un no man si en go ini un eigi ai srefsrefi. Want san e du, bij un no e luku srefi ini un spikri. Un no e luku ini a spikri. Want efu un luku ini a spikri, wi o si unsrefi, èn dan wi o frede, dan wi o lon. Wi o lon. Want wi o taki, yongu, na so mi e luku. Want sonten so, bij ini a ten fu kam yu wiri. Ini a ten fu koti a wiri, ini a ten fu skeer, ini a ten fu koti a barba, ini a ten, omdat san ede, yu lesi. A no lesi yu lesi, yu o taki yu lesi, ma a no lesi yu lesi. Bikasi na yu tyari en kon tapu yusrefi. Omdat san ede, dorosei san moro belangrijk dan yu ini bere sani. Èn dan, Tot tijd tot tijd, yusrefi o si taki, ei, mi no abi so furu krakti leki san mi ben abi, yo, man. Mi no sabi san e psa nanga mi. Neks no e psa nanga yu. A sani san yu no e si, taki yu e fon yusrefi. Yu e strafu yusrefi. Yu o prakseri taki na konfo e strafu yu. No. Na yu e strafu, omdat san ede, yu no abi trobi nanga yusrefi. Yu no abi trobi nanga eerste oso, yu no abi trobi nanga tweede oso fu yu. Èn a eerste oso na moro belangrijk sani, want efu yu no man waka na pasi. Èn a pasi san na Tata poti gi yu, tyari baka a dungru te a dungru, yu no man si yusrefi nanga yu ai. Dan na net so te yu e kon ini oso, na so a oso fu yu dungru. Yu no e si a dungru. Ma a oso fu yu dungru. San ede a dungru? Omdati a faya san yu musu si no dape. A dape, ma yu no man si en. Ma a dape, a wan san yu e si, a gersi dati yu breni. Ma yu e waka, skopu yu futu, naki sani so, du ala sortu sani. Ma yu no e firi en. Want a gersi taki, na leki son sma fosi den ben si dati den mma of den p'pa tapu den ai gi den. Dan san den musu si na dati den wani, dati den si now nomo. Tra sani den no e si moro, san den ben gwenti si. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na ongeveer bijna so wan sani e psa nanga yu. Ma den konfo no e tapu yu ai, a yusrefi e tapu yu ai. Yusrefi e tapu yu ai, e dungru yu oso, yu libi yu e dungru. Omdati a no belangrijk dati a pasi yu dungru. A no trobi winsi a pasi dungru yu e waka, omdati san ede, na yu no trobi pe yu e waka go, of fa yu e waka kon ini yu oso. A no trobi efu yu naki yu futu na wan sani, a no trobi dati yu trapu tapu wan sani, a no trobi. Èn dati na wan mama, mama problema san wi leki libisma e du. Want te nanga lasi toch, yu kan don dede kon ini a oso gewoon, den sma kon feni yu dede ini a oso. Gewoon. Omdati san ede, efu yu na, fa den kari, efu yu no trobi nanga yusrefi, dan san ede yu e libi dan? Efu yu no e lespeki yusrefi leki wan libisma, leki konfo, dan san ede yu o tan libi? San ede yu o abi den konfo waka nanga yu? Dan meki yu waka yu go yusrefi toch. Efu wan wagi o naki, o naki yu. Den no go skoifi a wagi gi yu. Of skoifi taki ei, no waka pasi dape, want efu yu waka dape wan wagi o naki te yu de dape. Dan libi meki a wagi naki. Èn dan yusrefi leki libisma, te den sani disi e bigin psa nanga yu, ala sortu ongoloku e kon, ala sortu slapeloze nachten san yu e kisi, ala den sani dati abi wan bigi, bigi hebi na yu tapu. Heri dei yu weri. Heri dei yu e waka slobberig. Heri dei yu e nyan ala sortu law. Heri dei yu e prakseri tra sma problema. Heri dei yu wani yepi sma. Heri dei yu wani de na strati, want yu no wani de ini yu oso. Yu no wani de ini yu oso, omdat yu sabi san ede toch. A oso fu mi doti, mi no wani de ini mi oso, mi wani de na strati. Te mi de na strati mi no go denki taki ei, fa mi o krin mi oso, fa mi o du dati, no. Èn dati na wan sani san wi altijd, wi libisma san altijd abi na pisi sani disi taki, na so mi de. Ma dan a sani de toch, brada sisa, taki yu leki libisma no e go denki taki, wakti yo. San pasa di mi poti misrefi so wan fasi? San pasa o te a sani disi miti nanga mi? Taki mi no abi krakti. A dyersi mi brudu e span ini mi. A dyersi sonten mi e kisi ala sortu ede dati, zomaar, zomaar mi ede e naki mi. San na problema? San mi du verkeerd? Efu a de so taki yu du wan verkeerd, Want sonten, sonten wi e poti ala sani, wi e skoifi ala sani go gi tra sma. Ala sani wi o teki, ma a sani disi e mopo na yu. A no konfo poti en so. Sonten, sonten, leki fa mi taki, sonten, sonten yu abi libisma anu ini en, ma sonten, sonten na yu anu srefi de ini en. Èn dan leki fa mi taki toch, wi, mi kan kari a sani dati wan wisi. Yu wisi srefi. Yu poti takru mofo tapu yusrefi. Kon mi no kari wisi, taki yu poti takru mofo tapu yusrefi. Yu kenki fu wan neti libisma tron wan. Son leisi zwerver e libi moro bun. Want den man dati e krin pe den e sribi toch, den no e meki den, wi e taki den zwerver, den zwerver, den luku doti doti, ma den luku son leisi pe den e sribi. Son wan fu den, den krin, dan den go don sribi. Ma san na srefi, unu srefi sabi, ei, oso no e du. Gewoon so wi go don ini a heri wan, brap, unu a trobi, wi e sribi. Ma san dati, toch, brada nanga sisa. Ini brada nanga sisa abi den fasi fa den mus seti na pisi, puru a pisi fuka disi, puru a pisi mofo san den meki nanga densrefi. Omdat sanede, efu yu go luku finifini, dan yu o si a fasi fa a kan disi meki, nanga a kan disi, ala tu meki difrenti fasi. Dati wani taki, a fasi fa Yosef abi en oso doti, èn a fasi fa Charles abi en oso doti, den ala tu abi difrenti sani. San kan de a problema. Wan, Yosef, toch? En ben de wan sma san ala leisi te a firi, a e wasi den kon, a e wasi, a e nyan, a e dringi, a e du ala sani. Ma san kon psa nanga en? A ben libi aba wan man, a man du wan sani nanga en kande. Of wan hati sani psa tussen en nanga a man. Of wan hati sani psa tussen en nanga en pikin. Dan a teki en tyari go na ede. Dan en now taki a kaba nanga grontapu. Mi sabi son sma e taki a sani dati, mi kaba nanga grontapu, mi no wani sabi neks, mi no wani du neks. Dan a teki ala den sani fu en, of a lon go a kerki tu. Dan a teki ala den sani fu en, trowe ala den sani dati so. Libi ala sani. En sabi ala wiki a ben krin en oso, a ben du ala sortu sani, a tapu du ala sani. Want den kerkisma law en ede, kande bij tu. Manipulasi hebi sani nanga en. Dan konfo teki man di now. Fa yu e yepi Yosi na a tori disi? Disi na mama begi. Wan sonten sonten konfo no e yere. Wan sonten sonten konfo bari taki: hei, a sani san yu o go du, no du. Èn son libisma bari tu, no du. Yu e taki no, mi o du, dan yu go du. Èn dan sonten sonten, dan a bere bakru fu a famiri, san a famiri go teki, dan na yu. Èn a ben gi ala sani, a ben du ala sortu sani gi. Dan yu go trowe en prodo. Dan yu no e luku en moro ten ten, yu ben e bori nyan gi en, yu ben e du ala sortu sani gi en. Dan yu tapu. Dan a ingi tu de bij, dan a kromanti. Dan den o go opo a kon makandra, dan den o go taki san den o du. Dan ini a sani dati den kan strafu yu so wan fasi tu. Yu ferstan? Den kan strafu yu fu tyari yu kon tapu a pasi, èn fu kon leti a pasi fu yu baka. Want yu e prakseri San yu du bun. Ma noti no de. Dan so fa yu e libi, ala sani, yu e weri broko susu, yu e weri broko empi, broko yapon, ala sortu sani. Sma e luku yu taki, san psa nanga en? E luku den sma, aksi den sma taki, neks no psa nanga mi. Ma yu no man si yusrefi na spikri taki, ei, wan disi dati e psa nanga yu. Want yu no e luku yu wan spikri. Yu no e luku taki yu susu boro, yu fusu ferslijt. Neks, yu no e si en srefsrefi. A son sma o prakseri taki, sma wisi en. Ya toch, a o taki sma wisi en, yu no si san psa. Ma a no dati psa nanga en. A wisi wel, ma ensrefi wisi ensrefi. Ensrefi. Dan sowan sma toch, te yu yere den taki dati no, dan o lon go na wan obiaman. Dan o lon go na wan kwakzalver, mi no taki wan obiaman, wan kwakzalver. Dan a kwakzalver o taki wan lo sani, tyari en moro kon law. Tyari en moro kon, tyari en, meki a pasi fu en kon moro dungru, taki niti disi wan finga no man si tapu a pasi now. San ede? A tranga yesi. A tranga yesi na a bribi, na manipulasi. Èn a sma dati toch, yu o si en na wan switi libisma, lobisma. Den yu kari a dape, yu du a dape, ala sortu sani a dape. Ma yu o si en no ben man si taki den sma e gebruik en gewoon weg. E nyan en, e nyan en inisei fu en. Den teki ala sani san a abi, den teki. Want yu o si en ati srafu. Srafu, a safu, safu te. A no trobi a laste moni, a no trobi a laste nyan. Winsi a no nyan, yu gi en. Ma dati na a hebi fu en toch. Dati na a law fu en toch. Dan en no man si taki, ei. Winsi omeni boskopu a kisi. Èn en arki wan, a no a ten fu arki. Èn den boskopu e kon, ma den kon afu. Sonten den no e kon helemaal, sonten den no e kon srefsrefi. Wan sani kon sa, den kon fu kon weri nanga den boskopu san den tyari kon gi en. Den kon weri fu warskow en, den kon weri fu tapu pasi gi en. Dan den libi. Dan den libi. Den no libi taki mama san nanga yu, ma den o sori yu wan fasi taki a fasi fa yu e libi a no wan bun fasi. A no wan bun fasi. Dan sonten, sonten den kan meki yu waka go miti wan. Kande wan sma kon tapu strati, te yu taki baya. A fasi fa mi e si now. Te yu go a oso, go du so, go du so, go du so, dan yu o si. Èn o te yu taki go du so wan sani, go du wan sani, yu mus go du en. Dan te yu o go du en, dan konfo o snapu nanga yu. Dan konfo o meki yu du. Ma dan yere no. Efu yu no bribi, a de na yu. Efu yu no wani du san a sma taigi yu, a de na yu. Want te a sma e kon taki nanga yu, winsi wan obiasma, a sma kruderi banga den konfo fu yu, of a konfo yu kruderi kaba nanga a sma konfo taki, yu mus tapu a sma disi, yu mus taki nanga en. A sma o go, dan a sma o go waka go du san a mus go du. Dan dape a sma o bigin leti wan kandra, tu kandra, dri kandra, fo kandra, dan a heri pasi fu en kon krin helemaal. Charles na wan sei now, en probleem now. Charles go na wan uma. Dan a uma teki Charles ondro en anu. Wroko Charles, taki en a kroi en. Charles now e de weri helemaal. Ala en moni e tyari gwe. A libi a frow fu en. Efu a go tan. Of bij a go tan nanga tra frow san poti en ondro en. A man dati no e luku ensrefi, en skin srefsrefi. En weri wan empi, abi dri of fo empi wan, a no abi krosi, a no abi noti noti. A no wani bai niti wan empi, niti wan sunu, niti wan tifi borstel a no wani bai. Niti wan baduk a no wani bai gi ensrefi. Ma so wan poti syalesi na a sani disi, ensrefi. Want na ensrefi waka tyari go, tyari ensrefi go. Ensrefi. A man no e wasi soleisi, a man no e wasi, a man no e du noti, a man e dringi sopi, gevaarlijk kande tu. A man e smoko, a man na ten ensrefi, srefi, ensrefi. Winsi taki a no wani yere. Ma dan, san e psa now? Charles. Wan sani kon taki nanga en, wan bigisma kon taki nanga en. Te a taki: boi, yu no e si san e psa nanga en. Want den konfo fu en no, a no konfo san e teki snel meki sma dompu en asi. Nono. Dan wan bigisma taigi en taki: ba, opo go na liba. Dan yu dyompo go ini a liba. Soso dati Charles mus ben du. Dan yu si a definitief fa Charles e wiki, èn fa trawan, fa Josje wiki. Charles dyompo ini a Para liba. Dan den ingi busru en. Dan Charles kmopo baka. Dan yu si, a no ala libi, a no ala wan sani wan pasi, ala sma na wan pasi den waka. Fu kon yepi densrefi. Taki san e pasa nanga den wiki. Fu puru den uit a bruya san den de, want a wan bruya. Èn a bruya, sonten sonten a wan tyen bruya. Want yu si Charles, gewoon Charles kisi a boskopu taki: go dyompo ini a liba, go wasi. Èn den konfo tyari en langa langa fu go du dati. Dape yu e si toch, brada sisa, taki yu abi tu sortu lusu san kan de ini a problematiek pe yu no man, yu no sabi wan fasi fa yu musu krin yu oso. Dati se Charles krin a oso fu en, a eerste oso, bika na eerste oso. Dan a man go seti ala sani go doro fu ensrefi. Want efu yu no man du yu eerste oso, du yusrefi, fa yu go du a trawan? Èn a sani san mi e taigi unu, brada sisa, altijd a pisi tori disi taki: sarati a wan sani san un mus de voorzichtig nanga en. Sarati na wan sani san yu no mus abi. Ma wi leki libisma, un abi altijd wan pikinso. Ma solanga yu mus man hori yusrefi, no abi sarati, yu o de wan sma san o fri yusrefi, èn san libisma konfo leki yorka no man kon prei yu. Want na a pikin kori san libisma, san konfo nanga yorka kan kon na yu tapu. A dape yu leki wan libisma kan kon taki yu e fadon ini na san san yu meki srefi, na sarati san yu abi. Èn dido dido wi si wan lo sma den abi sarati nanga trawan, dan den yepi trawan zodanig taki den no wani yepi densrefi. Want efu den si taki mi abi en bun, dan mi kan yepi trawan. Mi e meki moni, mi e nyan bun, mi e dringi disi. Sanede mi no kan gi wan preti nyan gi sowan sma? Sanede mi no kan gi wan dringi? Sanede mi no kan gi moni? Ma den fergiti wan sani, taki den konfo san den abi, na fu den. Den koloku, na fu den, a no fu prati. Èn dati te den konfo e kon warskow yu, e kon sori taki no, yu no musu du a sani dati san yu e du, brada, san yu e du, sisa. Yu no musu du en. Yu mus de voorzichtig. Bika son libisma abi en, Èn den luku, son libisma e luku taki, ei, a sma disi de so, mi o go na en baka. Den sabi taki mi kan du so, èn mi sabi a sma o yepi mi. Èn sonten, sonten, na a moni san yu e langa gi wan sma. A anu san a sma e teki a moni fu yu anu, èn e naki wan ogri poti tapu yu anu. Of a moni san yu leni wan sma, dan a tyari en kon. A sani san yu taki tapu a moni tyari kon baka gi yu, e naki anu dape baka. A dido, dido, brada nanga sisa. Mi no e taki taki yu no mus du bun. Ma un mus de voorzichtig. Un mus kibri unsrefi gi iniwan libisama, gi iniwan yorka, gi iniwan konfo. Yu mus kibri yusrefi. Omdat san ede, sonten, sonten, a gersi taki yu leki libisama, yu no man si sani. Dan yu no bari tyepoti. Dan yu ati no krin. Son sma den lon watra ai srefi. Omdat san ede, a libisma dati no de fa den trawan de. A no man si sani. Dan a no bari tyepoti. Dan watra ai. Omdat a safu. A safu, a yorka fu en safu, ma den konfo no safu. Omdat san a yorka e si, toch, e si a sani gewoon. Ma a gevaar san de, den konfo e si. Want na wan bigi gevaar gi yusrefi. A kan kon dati a kan tyari dede kon ini yusrefi. A kan kon tyari law ini yusrefi. Yu ferstan, brada sisa? Dape na a gevaar de pe yu. A no taki yu swaki te a sani te fu sa taki yu e yepi sma, no. Yu tranga, ma na a bun fu a yorka sei o meki yu taki yu o kon tron, taki yu no e ten gi yusrefi moro. Want yu e gi son, yu e si, a e heri sani tu toch, toch, brada sisa. Son sma na heri dei den de a kerki, heri dei den e preiki, heri dei den e du ala sortu sani. Den no trobi gi den oso, den no trobi gi den tyin, den no trobi moro. Te nanga lasi, a gersi den kan law. Dan dape yu e si dan a oso e de bruya, a oso fu bruya. Tyin bruya, disi bruya, disi en dati, ala. Bikasi na a fasi fa a libisma disi e si sani. A fasi san a e denki, fa a e denki. Wan leki fa mi taki a bifo, yu ai e tapu. San den konfo ben sori yu, yu e tapu en puru, yu e skoifi en puru. Dan yu e poti yu, san yu, a yorka fu yu e prakseri na bun. Ma yorka sabi tu, want yu leki libisma, yu sabi tu ini yu eigi firi taki ei. Èn yu sabi taki yu e kisi den boskopu, ma dan yu e prei fergiti èn prei no kisi. Èn meki a go fu wan yesi go na trawan, fu wan ai go na trawan. Want yu konfo no e meki spotu nanga en asi. No wan si en asi taki en asi e fadon. Ma te a e kon now taki ala den tu oso fu yu, dan a bruya. Dan yu sidon ini wan tokotoko, dati sonten sonten, efu yu no feni yepi es'esi, yu kan kon law. Yu kan kon law. Want te sama kon na yu oso toch, brada nanga sisa, dan den si sowan sani. A eerste sani san den o mopo ini den mofo, san psa nanga a sma disi? San psa nanga a man disi, yon? Wan sani no de bun. Dan den o go luku pe a frow de, pe a man de. San psa, kande den kari famiri. Ei, yu no go a yowsi oso, yu no si fa a yowsi oso doti. San psa, san psa nanga en so? Wi o go taki nanga en yere. Wi o go luku san psa. Dan den e waka go. Yu o si taki, den sani nanga mi, ala sani bun. A man oso, dan fa a oso fi yu. Ya, mi o krin mi man. Mi ben de bezig, yu no si dape, mi poti wantu sani dape kba, mi de bezig. Te un kon baka, un o si ala sani tyentyen. Baka tu dei, dri dei, wan wiki, wan mun, un de go baka. A sem sani. San ede? Yu o si a prijs poti nanga ensrefi. A e hori ensrefi voor de gek. A e prakseri, a e hori den libisma, den famiri fu en voor de gek. Ma a e hori ensrefi voor de gek. Wanti a tapu en ai, a tapu en yesi, a tapu en noso. Ensrefi du en. Ensrefi du en bikasi a no abi wan fasi. Of sonten, sonten a e sidon nanga wan mama sani san a no man sabi fa a mus lusu en. A e si a problema, ma a no sabi fa a mus bigin. Èn a no wani go na libisma sonten, sonten tu. A e frede. A e denki san o psa. Wan sani a kon sa, a kon sa fu zodanig ini ensrefi taki a no wani meki no wan sma atibron. A no wani meki sma atibron, a no wani si sma meki trobi, noti noti a no wani. Ma ensrefi sabi taki inisei fu en a e krei. A e krei omdat a e sari san a e si, ma gersi a no man opo. Ala leisi te a opo a e sidon baka tapu a sem sturu. Efu a opo waka go tapu en bedi, of efu a opo waka go na strati. Dati wi sabi. Omdat Josje tyentyen en denki. Omdat Josje luku taki, sanede mi mu du ala den sani disi? Sanede mi mu waka so? Sanede mi du so? Sanede mi poti disi? Ma a sani taki a dipi fu en, a sabi tu. Ma a gersi wan sma tai en anu, tai en futu. Yere san mi taki, a gersi sama. Ma na en tai en anu, na en tai en futu. Want zodra, want mi o taigi wan sani, yu abi wan konfo na Aisa. Toch? Winsi Aisa no e bari tapu Josje. Toch? Arki bun san mi o taki dyaso no, brada. Wi o tyinso dipi dipi dyaso tyinso. Winsi Aisa no e bari tapu Josje toch. Ma den Aisa san de ini Josje p'pa bere, ini Josje m'ma bere, den o si taki, ei, wan pikin fu de a nowtu. Winsi den tra konfo no wani, den konfo san Josje abi, weri fu en kaba, ma Aisa no weri fu en pikin. Dan kruderi o kruderi. Dan wan dei o waka kon baka. O kon naki na doro, pap, pap, pap. Josje de a oso no? Suma na ape? Want dan Josje, ini en boskopu, a no sabi a umasma disi na ini en boskopu srefsrefi. A umasma kon taigi en taki, meisje, yere, waka so, waka so, waka so. Go na sowan presi, of du sowan sani. Dan yu o si. A Aisa o kon wan leisi, tweede leisi. Dan kande a tweede leisi of a derde leisi, dan Josje opo. Want dan dape den konfo kruderi, taki den o gi en krakti fu Josje. Den kruderi nanga Aisa, taki Aisa go kruderi nanga en taki, mi o seni a pikin fu mi go na wan presi. Of mi o taigi mi pikin fu du wan sani. Dan mi e begi unu nanga ala lespeki fasi, un yepi en, bikasi te Aisa taki, ala konfo arki. Yu ferstan? Want un sabi, Aisa de na fesi, den tra konfo de na baka, un sabi dati no? Un sabi dati no? Ma bifo a Aisa, yu abi a Nana Tata. Ma dan yu abi a Aisa. Dan Aisa kruderi kba nanga den tra konfo fu Yosya. Dan den o tyari Yosya go na waka. A dape Yosya o kisi ensrefi. Yu ferstan? Want leki fa mi e taki tu, brada sisa, un mus sabi ala ten taki konfo de fu yu. Ma den no meki kele so, den o kon yepi yu baka ini iniwan ten. Ma a sani de taki wi leki brada nanga sisa, leki libisma, leki konfo, leki yorka, a bribi san un mus tan abi tapu unsrefi. No lasi en. Awinsi na faya, yu mus waka go ini faya. Awinsi na ini wan sula, yu mus abra a sula. Awinsi na ini wan liba yu mus dyompo go. Dyompo go. Bikasi ini ala ten yu musu prakseri. Solanga mi konfo de nanga mi, èn solanga mi e hori mi konfo, èn solanga mi e brasa mi konfo, mi sabi taki efu a faya mus bron mi, o bron mi. Efu a dede mi o dede, ini a watra mi o dede. Efu na ini a busi mi o go, mi o lasi, dan mi sa lasi. Ma mi sabi nanga mi konfo mi e go ini a busi, na ini a watra, na ini a faya. Èn didon san mi wani tyari kon gi unu na a laste pisi disi, taki un noiti mus taki a kaba. Mi no wani arki na den konfo fu mi moro. Mi no wani sabi noti abra konfo, abra misrefi, bikasi konfo na yu na konfo. A no trobi o tranga a de, a no trobi sortu pasi. A pasi fu yu de nanga maka. Yu mus feti den maka, yu mus sori den taki yu a basi fu basi. Yu a gado fu gado. Nana Tata na yu mama, yu papa. Èn yu na pikin fu a Nana Tata. Èn solanga yu anu krin, yu ati krin, yu mus sabi taki Nana Tata, Lion Aisa, den konfo, den yorka, o altijd o kon snapu feti na feti san den feti gi yu. Fu poti baka dati a pasi fu yu, a faya leti, leti, leti. Dati yu ai, san yu tapu yusrefi, yu sa opo en baka yusrefi fu si taki, ei, yongu, sabi o langa susu disi de ya so, yu sabi o langa en, yu sabi o langa a patu de ya so, yu sabi o langa a bosu, yu sabi o langa a sturu sidon dape. Te yu ai opo, dan yu taki san na so mi. Yu luku yu skin taki na so. Yu luku yu sutu taki, mi ben de modo man, ben weri ala sortu diri susu, ala sortu, luku san mi e weri. Yu o skreki. Want yu e wiki toch. Yu e wiki. A wiki sama du yu. No kisi atibron. Ma san bun gi den, bun gi yu tu toch. A no so? Èn san bun fu yu, bun gi den tu toch. A no so? Dan sonten, sonten wi leki libisma, un bribi tapu unsrefi, èn bribi tapu a Nana Tata. Èn sabi taki yu pasi di yu kon na grontapu, a ben krin. Krin. Èn daarom te wi e si pikinnengre e bari suli san neti e luku sososo. Bikasi den ai srapu, den ai srapu, den yesi srapu, den noso srapu. Ma ten san e ten, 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 ton, ten, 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 ten san e kon, dan yu si ala sani e go pikinso na gron. Ma den no gwe, den de ete. Ma na san yu e leri, a na manipulasi. San sma e trowe tapu yu wasi yu. Èn san libisma e du nanga yu. Dan sonten, sonten den sani dati e skoifi pikinso, ma den no gwe. Te koloku de nanga yu, ben de nanga yu fanafu pikin kon, a koloku no gwe. Ini wan sma koloku, ma sonten, sonten sani e pasa ini son bere. Dan yu abi den pisi problema disi. Ma brada sisa, mi howpu èn mi sabi taki a pisi tori san mi tyari kon dyaso tide gi unu, san opo furu fu unu, san sabi sama, san e waka wan fasi san winsi densrefi, mi e taki en, san tapu den ai, yu sa taki nanga den, èn poti den tapu a pasi, èn puru den uit a pasi san den teki, èn a pasi san den meki dungru densrefi. Brada, sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, ik ben Gino Vient. Obiaman fu mi na Titi, na wan kantasi obia. Kmopo fu Paraliba, te wi e Paraliba bigi, wi e Paraliba tapu. Pe Kawna liba bigi, pe Kawna liba tapu. Èn pe Kawna busi bigi, pe Kawna busi tapu. Èn pe Paraku busi bigi, Paraku busi tapu, mensen. Ik groet, èn mi e taki un grantangi di un kon teki a ten, èn mi e taigi den kon fu grantangi di den tyari un kon tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Laat me even snel naar de berichten, mi yere mi no de tapu Facebook tide baka, mi no sabi san psa tide nanga a Facebook, tide Facebook no tyari ensrefi kon, maar we gaan dat later bekijken. Odi, odi, Regilio Wijnton dape in Rotterdam, fa fu yu, Florentijn Bernstein, odi, odi. En dan hebben we Ketano Sabayo, odi, odi. Davo Rinaldo, odi, odi. Shirley Hill, odi, odi. Dankjewel. Joy Rumer, Joy Rumer, odi, odi. Brioni Roya, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. A bun, brada. Michael Veldwijk, odi, odi. Deborah Piquet, odi, odi. En dat zijn al die namen. Laten we even snel gaan kijken. Even snel weer op de telefoon. Kan ik dat bij mij kan puru den berichten dape even uit, mensen. En door dape mi kan si san e psa dape, mensen. Ja. Door dat stukje dan gewoon even kijken naar de namen die dat mi kan puru wantu nen dape, mensen. Fu tyari a pisi tori disi kon. Efu mi man si den nen. Kon mi luku even. Nee, ik kan namen niet, geen namen daar zo zien, mensen. Sorry voor dat. Want ala den sani dati ini a eerste program, dan den sani dati kon misi. Kon gwe, mensen, doordat mi no man si den reactie fu un dape. Oké, mi si ya so, want tu, maar het zijn de oude. Oh ja, daar gaan we weer. We zijn Johnny John, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi. Reggie Raymond, odi, odi. Krabbenkraag, Katje, dat is Karen, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle, odi, odi. Graciela Harjo, odi, odi. Raoul Viant, odi, odi. Oh, wat kost de ingi boka, luku tapu a video baka, yu o si a telefoonnummer pe yu kan bel a brada disi, Regilio Wijntuin, en na Gili tapu WhatsApp. En efu yu abi telefoonnummer, seni en kon gi mi, dan mi o seni wan app kon gi mi, dan mi o seni a nummer fu a brada disi, ya. Preko Slager, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi, brada. Philips, odi, odi, dape na Sranan kondre. Caroline Rukchan, odi, odi, dape na ini Sranan kondre. Anga moeder Feira dape na ini Kawna. En broer, brada Glenn, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi, lespeki, grantangi. En dape Regilio Wijntuin, dape na a nen, brada, te yu wani, Raoul, te yu wani sabi a brada disi, en telefoonnummer ben de tapu a scherm before, ini a begin fu a program. Go baka, go luku a begin fu a program. Dape yu o si a telefoonnummer fu a brada disi, ya. En dan hebben we Florentine Bernstein, odi, odi. En we hebben Kichanyo Sabayo, odi, odi. Davo Rinaldo weer, odi, odi. Charlie Hill, odi, odi. Joe Nummer, odi, odi. En dan hebben we Brioni Royer, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Meike Veldwijk weer, bla, bla, bla. Ja, Ricardo Boga, weer zo is de hulp. De hele tijd zo ver in je hart, die niet weet wat ik wil zeggen. A bun, brada Ricardo, mi o bel yu, kan je later. Maar laat me even snel op Facebook gaan kijken. Efu mi abi dape tapu Facebook, mensen. Efu mi kan puru uit Facebook dape den nen san no show up tide. Tapu a pisi tori dape, even kijken, mensen, als ik het even kan vinden. Efu mi no de tapu Facebook, mi no sabi san ede mi no de tapu Facebook, joh. Mensen, ik weet wat er gebeurd is vandaag. Storing met internet. Nee, disi a owru sani, a owru program. Is geen programma van vandaag, mi no denki, no. No, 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 no. Dus, oh, mensen, mi no sabi san staat op Facebook. Ik moet gaan kijken wat er daar gaande is, mensen. Maar ala sma tapu Facebook, mi e taki un grantangi, respeki fasi du. Mi no man kisi un tide, mi no sabi san kon san, ik moet gaan kijken wat er gaande daar zo is op Facebook. Zodoende dan mi sabi. Mensen, mi e taki un grantangi, ala respeki fu nana, respeki fu tata. We zijn weer, ik ben weer volgende week en leki fa mi taki, ala sma san mi mus bel, ik ben een beetje achter, ik doe, nou, ik doe mijn best, ik ga doen. A wiki disi wan heel verandering kon in mijn schedule, dan mi kan du san mi abi fu du, mensen, en un abi wan pasensi weer, pasensi, maar heel gauw maak ik contact met iedereen. Ya, brada sisa, mi e taki un grantangi fu a dei tide, mi e taigi den konfo grantangi di den tyari un kon a tyari program a Konfo na wi sani. Vandaag is 15 oktober 2023, vandaag is zondag. Mensen, a program a ben de a Konfo na wi sani, a ben de abra sanede son sma no man krin den oso. En a problem disi na wan sisa aksi mi fu taki a problem, na wan ensrefi abi a sem problem. En a miti wantu sma san abi a problem, maar en anga lespeki fu nana, lespeki fu tata, en lespeki fu titi, dan titi poti en tapu a wan pasi, en vandaag a kan firi wan feest, omdat a e waka switi, switi nanga en. Helemaal, helemaal switi. Dat wil ik doorgeven in a program disi fu a bigisma disi, a sisa disi, mensen. En ik weet, wan lo fu unu sidon anga sani disi, taki son leisi yu skin e weri zomaar, yu no man beweeg, yu no man du dati, dan sonten, sonten yu mus luku san e psa ini yu eerste oso. Toch? Dan te yu du yu eerste oso, dan yu e luku ini yu tweede oso fa yu kan seti ala sani, mensen. Mensen, ik groet, een prettige dag verder, prettige avond, met een prettige morgen. En, oh, 's morgens mi bedoel. En wi e taki, en mi e contact sma, mi abi contact, brada sisa. Niet vandaag. Mi ai, rechter ai hati bikasi so mi no sribi bun, want today, om wegens bepaalde redenen fu mi wroko. En daarom, maar mi e poti druppels gi en, e go wan fasi. Mensen, we praten. Prettige dag en prettige avond. Prettige 's morgens ook. En mi e bari wan bigi odi van hieruit. Odi, odi, odi.